Aniu, kơ brơi kơ ană ƀôn sang ta brơi thâo răng. Ră anai ih thâo mơ̆, Yuan abih bang kơ tơlơi ñu ngă. Ñu mơdĕč mơdar, djăp anih djăp plơi. Khă dah ñu nao ƀu kơnơ̆ng pô phat kơđi, ăt ñu mơdĕč mơdar mơ̆n. Yua hơget lĕ, ñu ƀu thâo krăn ôh kơ tơlơi soh kơ ñu, ñu kăn thâo ƀuh lơi kơ abih bang bruă kơ ñu rĭm hrơi mông kơ ană ƀôn sang pơyơr pơdah kơ tơlơi soh kơ ñu. Anŭn mông anai hlâo kâo pơdah đĭ, truh hlâo kâo bơni kơ ih, ayŏng adơi. Ƀing ih mơ̆ng kâo lăng kơ mơi săp đŭng lu. Laih dơ̆ng mơi dŏ čar Thái anai mĕt wa, rit rit mông. Rơngiao mơ̆ng mơi hơtui mă kơ tơlơi soh Yuan, rơngiao mơ̆ng hăng tơlơi mơi tui duah, tui sem, mơ̆ng mơ̆ng asam ta. Laih dơ̆ng, ayŏng adơi ta lu ñu lĕ kơ kâo. Mă lu ñu lĕ, ñu dŏ pơ Thái anŭn ñu lĕ ñu krŭ ñu lĕ, ñu rai pơ Mi kah thâo kơnơ̆ng krŭ. Bơni kơ ih yơh ayŏng adơi ah, anŭn tơlơi anai kâo rơ̆ ruai. Yua dah mơi ƀu thâo ôh tơlơi hơdip pơ Mi hiư̆m pă. Laih tơ kâo ƀuh arăng ngă sat mơ̆ng plơi laih truh pơ Thái. Tơlơi pơmĭn mơi hmâo tơnao anŭn. Yua hơget lĕ, ta pơƀuah met ta, ƀuah adơi ta, ƀuah wa ta, ƀuah ta, čăm ƀuah kơ ơi ta, yŏng pă, yua mơ̆ng ta pô, yua mơ̆ng pô lĕ. Mrô sa, yua lĕ ta ƀu thâo krăn gum gôp ôh. Anŭn yơh mă bruă ƀu thâo tŭ yua đĭ biar ôh. Anŭn đưm đă lĕ hlâo dih weh ruah lĕ kơ weh pơthâo mơgơ̆. Ƀu kơjăp, ƀu kiăng ôh. Yua anŭn ƀu čă, ƀu thâo jing bruă. Anai weh pơthâo mơgơ̆ djai laih ayŏng adơi ah. Gơ̆ pơdơi lĕ bruă ngă laih. Pơ ta dŏ hơdip anŭn ta ngă weh. Pơhiư̆m lĕ. Pơ ta ƀu ngă lĕ, ta pơdơ̆ng ƀuah kơ ayŏng adơi plơi pla ƀôn sang lĕ. Anŭn ta rơkâo abih bang ta pap kơ ayŏng adơi ta, pap kơ met wa, dŏ anih lŏn čar tơpơngư dih. Lĕ pap ơi yă ta dŏ čar dih, dŏ čar anai. Mơduôn kơ drơi, tha kơ, phun tha lah. Yua anŭn ta ngă bruă, ƀu djơ̆ ta ngă bruă ta pơmĭn kơ arăng ôh, ta ngă bruă ta pơmĭn kơ ta pô. Abih bang tơlơi hơdip ta. Blung hlâo ta kiăng anŭn ƀu kơjăp sang anŏ ta hlâo met wa. Ih kơjăp mơ̆ng sang anŏ ih hlâo kah, ih tui ngă bruă. Tơdah ih ƀu kơjăp ôh, sang anŏ ih hmâo tơlơi rŭng, ană ƀiă ih hmâo tơlơi hiam nĕ, tơlơi anŭn ih hmâo bruă, bruă ƀu thành công ôh, ƀu tui jing ôh. Anŭn wơ̆t kâo pô ră anai met wa. Anŭn lu mơ̆ kâo plơi hăng ayŏng adơi ta pơhlăp pơsưn. Lĕ abih bang yua kơ tơlơi sang anŏ. Anŭn kâo hmâo ñăk anŭn lu wơ̆t, lu wơ̆t. Ta kiăng ngă bruă, ih khŏm hmâo tơkai tơngan ih pô, djăp čơđeng tơngan ih, tơkai tơngan ih tui yơh ngă bruă. Bác Hồ đưm đĭ yơh, ih ƀuh yơh. Thâo hmâo bơnai ôh ñu lĕ, săm bơnai ñu lu pơmă. Bơnai kơ lĕ, bơnai lĕ ñu čuh lum pran jua ta. Bơnai kơ lĕ, bơnai lĕ thâo pô ană sai bê ñam yơh. Anŭn kah tui tui. Pơ ta lĕ kâo krŭ ih, kâo krŭ tăng tết tăng kâo kiăng bơnai kâo, ñu lĕ. Kăn kiăng ană lĕ. Pơ tơlơi krŭ kơ tui yua. Ih pla tơi, pla kơ ană yơh. Pơ tơgŭ rĭm hrơi mông ta ngă dăm kơ ta ngă anŭn, ta ngă dăm ta pô ngă pơhlơi anŭn, ta ngă kiăng mơ̆ng kơnuih met wa. Ră anai lu ta ƀuh ƀing ngă bruă đĭ čar kơ ƀuh anai lĕ. Ƀu hmâo plơi pla, ƀu hmâo ayŏng adơi anŭn rơngot yơh. Yua kơ kâo lĕ rơngot. Rơngot lĕ ñu ƀu hmâo tơlơi pơmĭn ñu lu tơlơi rŭng. Tơ kâo mơ̆n kâo pô ayŏng adơi, mơi dŏ sang krư̆ kâo dŏ 13 thŭn abih tih. Krư̆ kâo Phú Yên 2 thŭn, lĕ ñu yăm yư kâo 1 thŭn, jing 3 thŭn lĕ anŭn. Lĕ kâo nao năm ha dŏ khăp mơ̆ kiăng hưt đa. Rŭng tơlơi pơmĭn, hiăp hăng ayŏng adơi kăn djơ̆ tơ̆ng tah. Yuan pia ñu ức chế tơlơi pơmĭn. Anŭn anai abih bang bruă kơ ta ngă, kơ ta khŏm tôm klôm. Ta khŏm tôm klôm tơlơi pơmĭn, ta khŏm tôm klôm hăng ayŏng adơi. Ta khŏm krăn kơ bruă ta, ƀu djơ̆ bruă ta mơ̆ kiăng tơ arăng ôh, bruă ta pô ră anai. Tơdah ta pơmĭn ta kiăng mă bruă mơ̆ng tui ñu ta lĕ anai či bruă hrơi. Arăng brơi prăk blan kơ ta anŭn ta rŭng yơh. Ih bruă ñu ai ñu bruă ta ai kâo, kâo thâo hmâo prăk đôč kâo. Tơlơi anŭn ƀu či. Bruă ta anai ta ngă ƀu djơ̆ yua kơ prăk ôh met wa. Ayŏng adơi. Bruă anai lĕ ta ngă yua kơ ta pô, lŏn ala ta pô, hmua pơdai ta pô. Ta pô ta ngă dŏ sang ƀôn sang ta anai. Ih či hmua ih ñu pha ria mă bruă arăng. Ih mă bruă arăng lĕ ñu hmâo mông. Ih mă bruă arăng hiư̆m pă, mơ̆ng 7 mông truh 12 mông, ih pơdơi hŏ sơi yơh. Mă bruă arăng anŭn. Mă mơ̆ng 1 mông, ih mă bruă truh 5 mông, ih pơdơi. Arăng brơi prăk ih. Ñu mă bruă mông. Pơ ih mă bruă pô, ih ñu yap mông. Hmâo yap mông. Kăn či yap hrơi lĕ. Ƀuh hrơi ih anai jik, ƀuh hrơi ih jik anai, ƀu kiăng hmâo jing pô. Hmâo ƀiă ih ƀơ̆ng ƀiă, hmâo lu ƀơ̆ng lu. Tơl ta mă bruă arăng anŭn. Anŭn ta anăm tơwăl ôh abih bang bruă anai, ta kâo hĭ mă bruă brơi kơ arăng đĭ lah. Kâo anai hlâo dih kâo tha lĕ kâo djai kơ kâo kiăng kâo anai. Kâo ngă mă. Tơ kâo kiăng pơdah, pơdah, kâo kiăng pơdah lui čang čê kâo hơdip anai kâo. Rŏk rơrông mơ̆ yơh. Thăm kơnh thăm kĭ ƀu djơ̆. Čang či ta hơdip anai ta ngă ană tring plơi pla. Hiư̆m pă ta ngă. Djơ̆ mơ̆ thâo ih kiăng ih djă thâo rơbŏk, anai koh ƀing Yuan anŭn. Djơ̆ mơ̆ kiăng ih djă phao ih anai blah ƀing Hà Nội tih mơ̆. Mơi kiăng tơm ră anai, mơi kiăng ih tŭ ư hrŏm hơbĭt kơ mơi pô. Lĕ lu ayŏng adơi kơ ană ƀôn sang tơ čŏk hia ŭt wao anai. Tui kơ anih ƀôn jung tih, pơsua kơ lŏn ala ih ƀu mơ̆. Djăp anih lŏn ala. Lĕ truh pơ Gia Lai hă anai. Lŏn ala pơpŭ dŏ ta. Anŭn kơ anŭn, tơdah ta lĕ ôh kâo tha ta kâo kiăng ôh nao sua lŏn ta anŭn pơ kơ ta tip. Leh dơ̆ng mơ̆ng anŭn wơ̆t ta djai kơ dih lŏn dơr ta pô ta hmâo lĕ, lŏn ta pô ta pô phŭn pô lŏn, lŏn dơr ta pô kăn hmâo lĕ hiư̆m pă kơ ta či. Ană čô ñu bơni mơ̆ ta. Tơlơi ta hrăm hră mơ̆ng anih sa truh anih 12 kơ ta či. Ta hrăm hră ta kiăng hmâo tơlơi mĭn yơh. Anai hrăm hră ta kâo kiăng thâo mă bruă hăng tơlơi ƀing pô hlơi tŭ juă. Tơpul ta nao tơhan ih hrăm. Ta dŏ hơdip ƀôn sang ta khŏm hrăm hră mơ̆ ta thâo pô hră. Yua anŭn ayŏng adơi. Anŭn tơlơi anai rĭm mơnit mông kơ mơi mơthưr đĭ, hăng tơlơi rŏ ruai, hăng tơlơi kiăng mơthưr kơ ană ƀôn sang ta ƀuh klă, lĕ thâo pơñen. Kơ bruă. Leh dơ̆ng, mă bruă kiăng hăng tơlơi tơm tư̆ tơm đơr, ta anăm hil nač kơ met wa ană mơnuih ayŏng adơi ôh. Ta mă bruă anŭn nao gum gôp. Tui ƀing ih pơmĭn kâo pơhiăp anŭn lĕ tơwăl, ƀôdah ih pơmĭn lĕ ƀuh mă lư anai hĕ ñi kơ mơi. Mă lư anai mưč mač kơ mơi lah, ƀu thâo kơ mpŭ, ƀu djơ̆ ôh ayŏng adơi. Mơi pơhiăp anŭn hiăp nao kơ tơlơi gum gôp. Djơ̆ ƀuah, ƀu djơ̆ ñik ñak, mơi kiăng ih hmâo tơlơi hur har. Mơi kiăng tơ ih mă bruă djơ̆. Mơi lĕ jing pô mơnuih ƀôn sang đôč. Pô hlơi tơlơi rơgơi, tơlơi thâo Thái, tơlơi thâo, tơlơi hmâo, tơlơi mĭn lu, mơi kơ mpŭ, mơi ruah ih tha, ƀing ih hmâo tơlơi pơmĭn. Hlơi ƀing kơnuk kơna ƀing ayŏng adơi ta dŏ pơ anih lŏn čar tơpơngư dih. Ƀing ih ngă kơnuk kơna leh. Dŏ dih ih mă bruă hiam, mơi ruah ih mơ̆ ayŏng adơi ah. Mơi ruah ih mơ̆, brơi ih thâo. Tơdah mơi ih mơi ruah pô dih pô anai, mơ̆ thâo, tŏng sôk ană plơi pla ƀôn sang ta lĕ. Jing, mơi pô. Mơi ruah ih, mơi lĕ jing ană plơi đôč. Mơi lĕ jing, čuh lum, mơi lĕ čuh bơkrơ̆ng pla brơi. Mơi ƀu hmâo tơlơi ngă khua ih ôh. Hlơi dŏ mơ̆ng să ră anai, dŏ dih ih dŏ mơ̆ng să mơ̆ng huyện mơ̆ng tỉnh ih mơ̆ thâo. Ih thâo tŏng sôk ană ƀôn sang. Thôn blan tŭm čeh mơboh rơi rai, anai yơh. Ƀing sat, ƀing hiam, ih dŏ plơi pla, ih ƀuh. Mơi dŏ pơ rơngiao mơi thâo ƀuh ôh. Yua anŭn mơi ruah ih ngă khua, mơi ruah ih mơ̆ wai lăng kơ ană ƀôn sang, tơdah ih hmâo tơlơi mĭn. Ră anai ƀing ih anŭn dŏ mă bruă lŏn čar Việt Nam dih anai lĕ ngă kơnuk kơna, ngă công an. Đa dŏ mơ̆ng să, dŏ mơ̆ng tỉnh, dŏ mơ̆ng huyện, đa ngă kơ đŏng, hyu čăm piêng lăng, hyu mă tơlơi soh tơi anai pơdjai tơi dih. Anŭn sơrơi tơi hiư̆m pă. Djơ̆ mơ̆ mơi ngă ih, ană čô ih ngă ih ayŏng adơi. Mơi kiăng ih ngă hơdip hiam, thâo wai lăng, hơdip hăng plơi khŏm hơdip thâo khăp ană ƀôn sang. Hơdip čar tač rơngiao thâo lăng gŏp, tui duah sem kơnung djuai plơi pla ta pô. Anŭn tơlơi yôm mơi kiăng, abih bang. Ră anai ta dŏ hrăm, ră anai ta hmâo pô hlơi khua kơ pô hlơi ôh. Yua kơ lĕ kâo kiăng lĕ anŭn. Yua dah lŏn rơngai, ta kah hmâo ôh kơ ta kah kơčưm anai, pơplông tŏng đuaĭ anai, pôl hơđeh, anai hrăm sang hră. Ih ƀuh hơđeh anai hrăm sang hră. Mă mơ̆ng anih sa yơh mă iâu ñu ngă anai. Hmâo arăng iâu ñu iâu, kơ iâu. Phung hơđeh sang hră anai yơh. Arăng kah iâu, arăng kah ñu iâu ñu anai ôh. Đa arăng iâu sinh viên đôč đa. Arăng kah iâu thầy lơi. Đa arăng iâu học trò đôč đa. Tơ ih truh ngă anai, mơ̆ng anŭn arăng iâu ih thầy, mơ̆ng anŭn ñu ih khua yơh. Mơ̆ng anŭn arăng iâu ih sa čô kơ khua. Sa čô ih rơgơi djă prăk ƀôn sang ƀu yơh. Yua anŭn tơlơi brơi ta thâo tơ anŭn. Ră anai lĕ ta hmư̆ lĕ ta čô lĕ kâo boh lŏn, čô lĕ kâo boh lŏn, boh lŏn, boh lŏn sat sel đôč. Boh lŏn anŭn lĕ kâo ƀu pơjing kơ ta pô ôh jing, ƀu yơh. Čô lĕ kâo anai mơnuih Đêga, khăp kơ ană ƀôn sang. Tơlơi khăp anŭn kâo ƀu khăp lơi. Yuan pia anŭn anŭn. Djăm čăn tơ čô, kơ tơ yua ta pô. Abih bang lu, ƀing hơđeh kơ arăng mơ̆ kơ thâo mơ̆ kơ lĕ tơlơi khăp. Anai ta tui ĕp tơlơi khăp, ta lăng tơlơi khăp hlơi pô dơr kơ ană ƀôn sang ta yua. Tơ kâo pô anai, hmâo yơh bah hiam, biăp, biăp, kơnơ̆ng dŏ kơdŏp, ƀơi čar Thái hiư̆m či ngă. Ƀuh ayŏng adơi arăng pơdjai, arăng pơdjai, ƀuh met wa ta arăng krư̆. Kâo mơ̆ tui ngă ôh čô kơ ayŏng adơi, kâo pap ñe. Anŭn tơlơi anai kâo yom thưr kâo kiăng ih hmâo pran jua hrăm bĭt. Hur har biă sa čư̆ jơlan, anăm lăng tui kơ arăng ôh. Ta anăm bang kơ Mi, bang kơ Prăng. Ta nao ta pô hlâo, pơdah kơ ta pô. Yuan ñu nao pơ Mi mơ̆n, Prăng ñu nao pơ pô phat kơđi mơ̆n. Đa đa lĕ bruă kiăng lĕ, mơi anai mơ̆ng thun 2001 kơ ta kiăng nao dơ̆ng, ta tơkơn yơh. Tơlơi anŭn anai kâo pap ñe. Thun 2001 ñu pha. Thun 2002 ñu pha, tơlơi truh mơdê, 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 mơdê. Anŭn hlâo abih mông laih, rơkâo pap ñe, mơ̆ng mơnit mông kơ ruai lŏ hloh dơ̆ng ayŏng adơi khăp ih.